Candidate number 1, Ruwilin Bangisera. Pasok din. Pasok. Oh no, sus. Oy. Lala. Oy. Unsa man imong talent? Hello. Sige na be. Unsa man imong talent? Sige. Apil magkakag Miss Universe. Apil Miss Universe tanaw. Dili ka? Maulaw ka? Sige na. Dance na be. Nga naman. Maulaw. Kagwapan ni mo. Ikinsa man ka. Papa. Papa. Anak ko nimo. Sige na. Bye-bye. Hi guys. Ikaw be. Ikaw be. Alas, adili. Tanawa.